Чӑваш халӑхӗн авалхи ҫырулӑх палӑкӗсене тупаканӗ, тишкерекенӗ тата вӗсене халӑх патне ҫитерекенӗ. Алексей Трофимов ӑсчах 85 ҫул тултарчӗ. Чӑваш тӗррин музейӗнче ҫак ятпа курав уҫӑлчӗ. Ӑслӑлӑха халалланӑ пурнӑҫ. Ҫапла ят панӑ Алексей Трофимова хисеплесе йӗркеленӗ курава. 50 ҫул ытла вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче ӗҫлет. Кӗҫӗн ӗҫченрен пуҫласа институт ертӳҫине ҫитнӗ. Вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхри вырӑнсене те кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр кӑштах. Вӑл малтан Аксу районӗнчи шкулта ӗҫленӗ, черченипе рисовани вӗрентнӗ. Вӑл тапхӑртах вӑл хӑйне тӗпчевҫӗ пек те кӑтартнӑ. Ун чухнех ӗнтӗ Чӑваш Республикинчен пырса ҫӳренӗ ӑслӑлӑх сотрудникӗсем, сӑмахран, унпа тӗл пулнӑ, калаҫнӑ, пӗрле ӳкнӗ сӑнӳкерчӗк те пирӗн экспозицине кӗчӗ халӗ. Курава Алексей Трофимовӑн архивӗнчи сӑнӳкерчӗксене, ӗҫ хучӗсене те тӑратнӑ. Экспонатсен ытларах пайӗ, паллах, институтра ӗҫленӗ вӑхӑта сӑнлать. Алексей Александрович чӑваш халӑхӗн историпе этнографине, археологипе фольклорне, тӗнне тата ытти енӗсене тӗпчесе сумлӑ кӗнекесем кӑларнӑ. Пурӗ 200 ытла ӑслӑлӑх ӗҫӗ ҫырнӑ. Вӑл шутра 18 монографи. Ҫак кӗнекесене тӗнчере те питӗ ырӑ хак панӑ. Ахальтен мар ӗнтӗ Зураб Церетели ертсе пыракан академинче вӑл хисеплӗ членӗ пулса тӑрать. Ун пек ҫынсен шучӗ питӗ сахал. Чӑвашра кӑна мар, чӑвашра вӑл пӗрре, тата ӗнтӗ Российӑра та. Ҫавӑнпа та ҫамрӑк ӑрушӑн, ҫамрӑк тӗпчевҫӗсемшӗн, паллах, ҫырмалли, ӗҫлемелли нумай. Ҫамрӑк ӑсчахсене хатӗрлес ӗҫре те Алексей Трофимовӑн тӳпи пысӑк. Вӑл пулӑшнипе 5 кандидат ӗҫӗ хӳтӗленнӗ. Алексей Александровича пурте пысӑк паллӑ ученый пек, искусствовед пек пӗлеҫҫӗ. Анчах та вӑл тата питӗ вӑйлӑ педагог, питӗ вӑйлӑ вӗрентекен. Пӗрле эпир диссертаци ҫырнӑ. Алексей Александрович мана наукӑна, искусствӑна тӗпчевлеме кӑна ҫеҫ мар, вӑл искусство философине ӑнланма, курма вӗрентнӗ. Ӑслӑлӑх ӗҫне кӑна мар, общество пурнӑҫне те хастар хутшӑнать Алексей Трофимов. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Тутар Республикинчен тухнӑ чӑвашсен Шупашкарти ентешлӗхне ертсе пынӑ. Аксу шкулӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтрах Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксене халалласа палӑк лартнӑ вӑл. Шупашкарти Бичурин палӑкӗн автор-архитекторӗ те, анне палӑкӗн консультанчӗ те вӑлах пулнӑ. Ӳнер тӗнчи мӗнпе тыткӑнлани ыйтсан шухӑша кайрӗ Алексей Александрович. Чи хӑватлӑ япали вӑл атте-анне пулнӑ. Мӗне тӗнчене кӗнӗ чухне вӗсем анне кунта пур тӗрлетчӗ, атте хӑйне евӗрлӗ мӗн пулнӑ, халӑх ӑсти пулнӑ. Амӑшӗн сӗчӗпе илнӗ юратӑва Алексей Трофимов тӗпчесе ӑслӑлӑха кӑларать. Вӑл хывнӑ никӗс ҫамрӑк ӑсчахсене малалла ҫул кӑтартса пырӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков.